Ndizi TV. Buya kegima omwanchi omoria bw'egetaseni kia Ndizi TV na ebiro binde ase chiaragire chinsa ikomi chia bono marogoba ase ngokwarigana ime egetaseni kia Ndizi TV ase emesa y'amang'ana erinde ngomanye naro yenyaria koba kagokorekana ime na isiko y'orogongo rwa Gusii. Genda gotobwatie ase chinsemo chi'emitandao ase ensemo ya Facebook nabo gotonyara goetera Ndizi TV News Digital, naboigo ase ensemo ya YouTube nabo gotonyara goetera Ndizi TV News, ase ensemo ya website nabo gotonyara goetera www.ndizitv.or.ke. Erieta riane Frida Kerubo, na ase chinsemo chi'ebiorokererio nigo tokobwatana nere Joshua Auta. Ngoira nande ase egeka egeke ngomanyie amange ase enchera y'obweng'e. Omwanchi omorigereria gingochaka kegima nigo ngochakera ecounty ya Nyamira abwo ase tokorigereria Daniel Osugu oyobeire kagosona ebikoroto korwa ase chinsemo chiria chia Kibirigo nigo bono aboririe eserekari ya Kenya konyara koba kegosira baria bagokora emeremo y'amagoko abo. Boigo nigo anyare koba gakobori abaria banyare koba bagochorwa ekero basoire ase obogambi tibagochi baeba abananchi chingaki babachorete oroboti orwo ase enchera y'obweng'e. Bono changamoto ogoetera, goetera ecapital. Bono ntobwati bifaa bisaine buna ebi naetwe bono biasamberetwe more abwo ase twaseretigwe chisegi, bono ebi nebi nacha konya konyora nsanga na konyora abanto aba chiburi chiane chigankonya bike, buna nchakerete iga. Bono naki tokora ng'a eserekari yaito buna bono abande aba bakoboria chikura bagoteba tobabekere chikura, barabwo nabo tokobaa chikura bagenda emiaka gose na etano, tinana korora monto oyio korwa mobekere ekura, inche nabo nchandegete aa na ekura inche emobekerete. Gotigana nayio omwanchi omorigereria na gosuka motwe ase oroboti ronde nigo ngokomanya buna omoseneta bw'ecounty ya Bungoma Moses Wetangula nigo bono aboririe abakenya koba abatoereru chingaki toganyete okonachwa ekina korwa ase ekegambero korachi gokorekana rituko ria Jumatatu. Aya nigo ayakwana ase ensemo ya Matiri ase omoyega bw'amatanga. Saa hii tunaomba tu Wakenya tuwe watulifu. Walitupeleka kotini, koti imetusikiza, uamuzi ni Jumatatu, only a day away. Chingaki echio boigo nigo ateba buna nigo bagochia gokora emeremo amo neserekari, erinde koeneki buna banyare koba bagokora obonchoreria ase ense yaito ya Kenya. And there are many things we are going to do because we are going to show those we are competing with how to run a country because they had shown us how not to run a country. So ile tunaomba tu ni tutimee pamoja, tusimame pamoja na tufanye kazi kwa sababu William Samoei Ruto means business. He's not alone. It's a collegiate Ne fwesi khuli sa mukari omwo nga bandu benywe. Omokonyi bw'obomo bwa Azimio la Umoja Martha Karua bono nigo aboririe Abakenya koba abatoereru chingaki toganyete okonacha ekina korwa ase ekegambero. Boigo nigo atebire buna barabwo buna baria bagosira obomo bwa Azimio la Umoja mbachi kwancherana naki ekegambero keranyare koba gekonacha ase bairete okwemurungani kwabo bosio bw'ekegambero Na gotugutera are amachiibu y'ekerogo ki'oborai bw'ense. Wale walitupigia kura na pia wale hawakutupigia ni haki yao kupiga mahali walipiga, na hiyo ndio demokrasia. Sasa tuko kotini tukitafuta ukweli, sababu amani ambayo haina msingi wa ukweli na ina, haina haki haiwezi ikadumu, na ndivyo katiba yetu ikasema, usipotosheka na uamuzi wa tume la uchaguzi unaenda kotini, maswali inatandikwa hapo, wananchi na kila mtu anaelewa. Uamuzi ukitokelezea Jumatatu, zote tutatii, sababu hiyo ndio tulikubaliana kama Wakenya. Tukianza na mambo ya haramu, tutaishi na mambo ya haramu. Wale wamechaguliwa wakiingia bila kuzingatia msingi wa ukweli, hawatatutumikia, wataenda kunyakua mali yetu. Na sisi wananchi ndio tuko na jukumu la kuchagua viongozi wa ukweli. Tukichagua wa uongo, tunaishi na hiyo mambo mabaya. Omobunge o Likoni Mishi Mboko nigo atogirie omogavana ogosoka Hassan Joho ase amoganiri gochia kobwatana na omogavana omochore Nasir ase okoeneki buna abanyare koba bakoenana chititle deed ase ensemo ya Likoni. Nigo aganire babwaterane ase oboamo ase agokeire obogambi bwa Hassan Joho oyio onyare koba gakoenana chititle deed gochia ase abamenyi b'ensemo eyio naboigo komogania omogavana omochore Nasir kogenderera nemeremo eyio. Ha, Likoni hoye! Yaani watu wa Timbwani na watu wa Likoni tuna raha sana. Nataka hiyo siku ndio watu wa Likoni wajue kuwa sisi kweli hali Hassan Joho anatupenda, alituenzi na ametupatia uongozi ule wa wale waliochaguliwa na ametupatia uongozi mwingine. Leo kabisa ajenda yetu ni hati miliki katika block number 203. Na mimi moja kwa moja nimpongeze gavana, nimwambie wale wazee wetu wakiwemo kina mzee Mwalizuma na wale wengine huko kuzimu waliko, najua wameinua mikono na wanakuombea Mwenyezi Mungu. Ni miaka mingi, kuna viongozi wengi walipita, lakini hatukuweza kupata hati miliki, lakini kwa wakati wako umetuletea hati miliki. Leo tuko hati miliki block 203. Juzi na jana tulikuwa pale Kindunguni tukipeana Kindunguni 1 na tukipeana title zaidi ya 3,000 kwa wakazi wetu wa sehemu ile. Vile vile gavana, ulikuwa umefanya mipango na mheshimiwa ambaye alituacha almarhum Mheshimiwa Mwavumo, ambaye yeye mwenyewe alipokuwa hai aliweza kuipeana title yake kwa County Government of Mombasa baada ya kuongea na gavana na timu yake ili watu wetu wa Mwasalafu waweze kupata hati miliki, wawe hawana uskota tena na waweze kuishi na amani na waweze pia kujikimu kimaisha. Abamenyi korwa ase ebunge ya Tiaty nigo barure ebirengererio biabo magega y'omobunge omochore William Kamket gosoa ase obomo bwa Kenya Kwanza. Koreng'ana na barabwo nigo batebire buna eki negetambokero ekiya aimokiri naboigo nigo barachikoeneki buna bamobwatisiri rinde goikerani amaroro ase ebunge eyio. Kama viongozi wa Tiaty tunataka tuunge Mheshimiwa Kamket vile ameenda kumuungana na Mheshimiwa William Samoei Ruto, na tutasupport agenda ya Mheshimiwa Samoei Ruto kwa bunge zote ya County Assembly na ya National Assembly, na hata sisi tuko tayari pia kufanya kazi na Mheshimiwa Governor mteule Benjamin Cheboi, kwa sababu yeye amechaguliwa governor kwa Kenya Kwanza, sisi tumechaguliwa kwa minority party, lakini tuko tayari. Sisi tunataka tuseme tuko tayari kufanya kazi na Mheshimiwa Cheboi vile Kamket ako tayari kufanya na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Tutaunga mkono ili agenda ya Kenya iende mbele. Tunataka tutafute mbinu ya mambo ya insecurity vile, vile itamalizwa vizuri bila mtu yote kukwazwa, bila mtu yote kuumia. Tunataka tupate mbinu na sisi tutaongea na Mheshimiwa Rais tumweleze hivi ndio sisi tunaona inawezekana. Waswahili wanasema bendera hufuata upepo. Hata sisi kama watu wa Tiaty tukiwa kama manduku za Ruto hatuna ubaya na rais mteule Ruto ni ndugu yetu. Yeye ndio anatuelewa Tiaty zaidi. Hata insecurity yenye iko Tiaty tunaona kama yeye ndio atakuja kutatua, kwa sababu anatuelewa kama ndugu yetu. Kwa hivyo tunataka tuseme tumeamua kuunga Kenya Kwanza, lakini tuko chama cha KANU, tukiwa ndani ya assembly ya Baringo tuko chama cha KANU na tuko minority party. Lakini Tiaty tuko nyuma ya Ruto, Nairobi tuko nyuma ya Ruto, kila kitu agendas na kila kitu yenye itaamuliwa kwa Kenya Kwanza tutaunga mkono. Tiaty ni Kamket. Na Kamket ni tiati, akituonyesha mwelekeo tunaelekea hivi na sisi tunaenda hivyo, kwa sababu tuko na imani na yeye na tunajua Kenya anatuambia ni ukweli mtupu. Kwa hivyo ameona mwanga mbele, na sababu ya Kamket kuona hivyo ni kwamba ili aweze kutuleta pamoja tukae ndani ya serikali. Omobunge omochore okangema Peter Kihiru nigo bono amochirie ekiama gia Jubilee ase ogosingerera goteba buna nigo chikura chiagetu naboigo koibwa koreng'ana nere chingaki ari gokwana n'abariki b'amang'ana nigo atebire buna obochori nigo bwakoregete ase enchera y'obwasioku naboigo ababui koenyorera obobui ase oboene. Mine is just to tell the Jubilee guys, they should accept that we won. They had a plan to steal, they had a plan to rig, but for us, we worked to be able to mobilize our people to come out and also to guard our votes. The votes that were cast at the polling station, the agent for Jubilee, the agent for Kenya Kwanza and UDA, which was the major party here, both signed and nobody claimed there was a rigging until the presidential votes were counted. Most of the people who are saying that, they are characters who already have been declared as winners by the same IEBC. And the election for MCA, the election for MP, the election for governor, senator, and the president are the same. If the rigging happens to MCA, it will happen to the president. Therefore, the issue of rigging is just a hot air, and we are in court, and I think they have been told to prove the rigging. Mwanche muri togosoa ase chinsemo chie chigosori nigo chigosori chigenderete ase eskuru ya Asumbi abo ase etimu ya handball ya Masosa ya secondary korwa ase ekaunti ya Nyamira yekerana chi semi final ase eskuru ya Asumbi korende chingaki bachesa nigo yanyara koba gekobu ase chipointi emerongo 35 igoro ya 13. Mono Ndisi TV asamarieta ngoroku Justus Nyandiri Mireri uri skuru ya Masosa Secondary ere Nyamira County. Twachetega go represent e county so mupira bwa handball saba iseke. Twachagete michezo ya mapema kunya go train tugatema tukabwa Nyamira County so paka bono na twachete Lake Region go represent Nyamira County. Esabari ne nkongu kera Nyamira County ntobwati resources chisaina na mbono mnatore maiga abana bado mbabwate some issues because of sponsorship etari engi ya koru Nyamira County, but in the training imejaribu, tumejaribu our best, ntogendreta our best and we hope ngantokora gwetaniga. Twakire mipira etato mupira omotang'ani tukabu ne skuru ya Miranda ya nya Homa Bay County tukabu oyo kabere twetete skuru ekorukugu korwa Kisumu County rero mambi twakire semifinali twabu ne skuru ya Kakilao ekoru Migori bono tuganye tuchigwaka omopira bwe e playoff korigi namba eyemo ande namba ibere isato na inya ne skuru ya Ndonyo koru Kisii County. Omwanchi omorigereria korwa sorobati orio nigo naikire omoerio bwa amang'ana amaya ase ebire ebiga korende ngogosaba tobasogosuka tobasakonyegera genda kobwatia emeroberi ende ime egetaseni namba eyemo egetaseni kia Ndizi TV korende chikoraga ensa eyemo ya magoroba ayo namange noyanyore ase enchera y'oboikeranu maga chikamera ase okoeneki buna ebicha naboigo eriogi goikera ase ase enchera ya bene nere omosae James na inche Eliane Frida Kerubo ngokoganeria oborigereria obuya.